kes sa oled? Peaksid, et teadma, ma olen õun. Heh, sa ei ole ju õun. Sa oled roheline. Ha-ha-ha, väga naljakas. Hei õun! Õun! Hei! Lä-lä-lä-lä-lä! Hei õun! Õun! Mida? Sa oled näost roheline. Väga naljakas. Tõesti oled väga naljakas. Hei õun! Kui Gerda ja Korda läksid koos merele ja Gerda kukkus paadist välja, kes paati jäi? Häh? Kui Gerda ja Korda läksid koos merele ja Gerda kukkus paadist välja, kes paati jäi? Korda? Kui Gerda ja Korda... Lõpeta ära, see enam ei ole naljakas. Hei õun! Õun! Hei! Lä-lä-lä-lä-lä! Hei õun! Mida? Mida sa tahad? Mulle kõrvad jooksed juba verda ja sinu jutust. Ole juba ükskord vait! Hei! Hei õun! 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 Mida? Inimene. Oh! Ah, küll ta oli tore. Oh, banaan! Oh, shit!